Bon jaˇ mehˍ. Chi nyi htawˇ iˉ kaˆ ca heˆ geh te ve yoˬ mehˍ. Iˉ kaˆ ca heˆ geh te ve, oˇ haw jaˇ law, bawˬ leh hk'aˆ awˬ hk'aw lo haw jaˇ law, mvuhˇ cha htaꞈ nyi nyi sheˍ. Oˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ law hk'a dehꞈ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ ve hkehˇ la tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ ca taw heˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ ca taw heˆ geh ve, oˇ iˉ kaˆ maˇ taw heˆ k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, mvuhˇ cha nyi nyi sheˍ. Mvuhˇ cha chiˆ jaˇ, haw kaꞈ haw jaˇ law, iˉ kaˆ ca taw heˆ geh te ve, yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ shiˍ leh, yaˇ ehˉ awˬ pon k'o ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve law. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ha lehˬ jaˇ ceˇ, iˉ kaˆ ca heˆ geh k'oˆ piˇ leh, oˇ hoꞈ pa leh hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'o yaˇ nehˉ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ laˇ k'o chi hk'e te iˉ kaˆ taw leh hk'e te heˆ geh ve yoˬ mehˍ. Teˇ nyi teˇ nyi liꞈ maˇ henˇ ve awˬ nyi k'o chi hk'e te leh g'a jehˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo va saˉ va tiˉ k'o, chi hk'e iˉ kaˆ te taw heˆ leh iˉ kaˆ heˆ geh ve mehˍ. Chi lehˬ iˉ kaˆ taw heˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ e kuiˬ yaꞈ k'aw ehˉ hpehꞈ ve mehˍ. Cawˬ teˇ taw mvuhˇ paˆ k'o ehˉ cawˬ law le, mvuhˇ paˆ k'o hk'a dehꞈ maˇ te k'o mvuhˇ iˉ kaˆ hk'aw ce yaꞈ e law ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'e dehꞈ g'a nyi leh g'a shon to a naˉ le, a shu yawˇ to a hk'e dehꞈ. Hk'e kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ pon k'o bon hto sha jaˇ le, yaˇ ehˉ awˬ pon k'o yaꞈ e sha jaˇ. Teˇ nyi teˇ nyi la chehˇ pa taw, teˇ nyi teˇ nyi la chehˇ pa taw ha lehˬ jaˇ ceˇ. Oˇ iˉ kaˆ peuˬ hpehˇ law, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ peuˬ hpehˇ law. Iˉ kaˆ peuˬ hpehˇ laˇ k'o iˉ kaˆ k'awꞈ taw leh k'awꞈ heˆ geh ve, oˇ hk'e te ve yoˬ. Iˉ kaˆ geh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o iˉ kaˆ k'awꞈ peuˬ hpehˇ ve le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Maˇ taw maˇ taw teh taˉ mehˍ, hk'e te peuˬ hpehˇ leh k'awꞈ heˆ geh ve. A shu laˬ k'o a shu hk'e te k'awꞈ taw heˆ ve mehˍ. Oˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ, iˉ kaˆ maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ law. Hoꞈ pa leh ve hk'aˆ ve yaˇ nehˉ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ jaˇ chiˆ jaˇ laˇ k'o hk'e te iˉ kaˆ taw heˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te iˉ kaˆ taw heˆ geh leh nyi kuiˬ ve, yaˇ ehˉ chiˇ chiˇ ve k'o maˇ heˆ tcuh le, yaˇ ehˉ chiˇ chiˇ ve k'o maˇ laˬ tcuh, maˇ heˆ tcuh te leh uiˍ ve yaˇ hpehꞈ ve k'o hk'e te heˆ geh la ve yoˬ mehˍ. A lo pehˬ jaˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ htaꞈ k'o pehˬ ve ha lehˬ tuˬ deˇ deˇ yoˬ le, dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ hk'e leh a mawˬ. Dawˇ sha gaˇ sha jaˇ, yawˇ hui nyi nyi k'o nyi sha jaˇ ceˇ, pehˬ jaˇ ceˇ, ha lehˬ jaˇ ceˇ yoˬ. K'o neˇ hk'e ve a shaꞈ maˇ la ve k'o a tcuhˉ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ law mehˍ. Neˇ hk'e ve a shaꞈ maˇ la ve law k'o, yaˇ ehˉ awˬ pon k'o dawˇ sha gaˇ sha tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ suhˍ hpawˇ awˬ pon maˇ dawˇ nyi yawˇ yaꞈ nyi pehˬ ve teˇ hkui pehˬ ve htaꞈ ceh ceh tiˉ dawˇ nyi leh ha lehˬ a k'a te leh dawˇ sha gaˇ sha awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve le. Oˇ hk'e te, oˇ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw le yawˇ awˬ hpu awˬ pon k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ hk'e yaˇ ehˉ awˬ pon iˉ kaˆ iˉ geh tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ g'a hteꞈ g'aꞈ tawˍ piˇ ve le. G'aꞈ tawˍ piˇ ve k'awꞈ kaꞈ pon k'o k'awꞈ kaꞈ hk'e te tsuhˇ neˇ tsuhˇ tawˍ piˇ ve yoˬ k'o, ha lehˬ jaˇ ceˇ, g'a hteꞈ iˉ geh chehˇ ve pehˬ jaˇ ceˇ. Oˇ teˇ nyi htaˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi htaˇ mvuhˇ cha chiˆ jaˇ hk'a dehꞈ yoˬ. Haw jaˇ le, awˬ shaˉ kaꞈ haw jaˇ, mvuhˇ cha chiˆ jaˇ. Iˉ kaˆ heˆ a k'o tcuhˉ hkeh la-oˬ law, iˉ kaˆ heˆ a k'o hkeh la-oˬ law. bon jaˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ leh hk'a gaˬ nyi peuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ mehˍ. Chi lehˬ, ponˬ laˬ taˇ htaˇ htawꞈ taˍ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh hk'a gaˬ nyi peuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ ha k'awꞈ te keu laˇ tuˬ yoˬ. G'aꞈ yuˬ g'aꞈ nyi laˇ sheˍ, awˬ bon jaˇ.